Kaçabilir miyim? Yollarında açmış yollar. İsmail. Allah. Evet. You right, man? Ama senin yedi kaç tane olacak? 7 daha olacak. Yakşam yedi altı çevirin burada. Onun için bu malzemeleri kaç çevirin? Malzemeleri çevirin. Pamukkale geçiyor. Bir buçuk yaptı usta. Tek bir buçuk milyon abi. Bir tek bir buçuk. Tamam. Bir tane Ben atıyorum değil mi şeye? evet. Gruplar da 60'lar